Abanyagitega banyeretse umutima wundi, banyeretse ko bamaze kuba civilisé mu mutwe, bamaze kuba smart ku rugero rudasanzwe. Nkashimira n'ubu na buramatari w'intara ya Gitega nawe nyene yashoboye kuhishikira ubwiwe en personne. Naje ndi umuntu kandi ndafite uburenganzira bwo kudaraga no gushima umukobwa, ariko mbasine ama principe nyene yanje. Ari n'ubusa nigeze gutangaza umukunzi twari turi kumwe, hashize amezi 2 birarangiye. Hanyuma kiri gihe bambaza: "Umukunzi wawe ninde?" Undi single. Tuba umukunzi wese niwe bwavuga ko byagize nashira ati nuri kumwe buraseseka. Nk'ubu nk'ejo aho twari turi muri after nyine, hano nyine bari bayashushe nyine, bari mu bushuhe nyine, bavuga ati turashobora no kubandanya nyine. Ni muri after ya gatatu bari gute, niko nanjye nari after yene ya dono. Sunny Stars. Bakunzi ba Sanesa TV, namwe mwese muko muradukurikira, turabahaye mwiriwe. Sisi Hit Promoter niwe mumenyesha makuru wanyu. Nababwiye ko turi abagaragu banyu atatu, tuzabakorera kugira ngo ibintu bize bimere neza cyane kandi gusumba. Nuko no munsi turi mu gisagara ca Gitega hagati, ni muri capitale politique. Nkuko musanzwe mubizi, ni capitale politique y'igihugu cacu c'u Burundi. Turi kumwe na Masterland. Masterland rero ni CEO wa Master Music, ni CEO w'abasore bashika kuri bane bari kumwe muri team Masterland. Uburuhe ni bwinshi, mugabo mwakoze kutwihanganira kwanza kugira dushobore kuganira. Merci beaucoup, yego. Warazungurutse intara zitari zike, uri kumwe na timu yawe, uri kumwe n'abandi babafashije, abandi babashigikiye. Shaka tuganire ku bijanye na Gonga Tour. Gonga Tour, intara wazungurutsemo muri nord no ngaha muri centre du pays, ahantu uvuga ati kabisa aha hantu nararose umugisha kurusha ahandi ni? Ubusanzwe kwanza nta nuko gonga tuyirahera ive, nibaza ko nzobimenya neza, nkatanga icegeranyo zose ziheze, nkamenya ati ya mbere niyi. Ariko ni n'aba DJ mu Kayanza, Ingozi, Gitega. Nuko Gitega niyo ivyagenze neza nko rushaka gusumba ahandi hose. Ahandi hose byagenze neza, ariko Gitega vyabaye akarusho, vyabaye ntangere, kuko ni concert yabaye ku mwanya mwiza, concert yitabiriwe cyane, gushika yitabirwa n'inzego z'igihugu zitora intara ya Gitega. Tuvuga nka Buramatari n'abandi bashobora bamufasha mu ntwaro. Gitega mbone akajya kubashimira cyane cyane byimva mu mutima, kuko mwaratubereye abantu by'ukuri, abantu b'igitangaza, kuko by'ukuri nta kuntu na kumwe na je mfise ubwoba ko ndaheruka kera shima imisi myinshi nje nga mboneye akajya ko gushimira abanyagitega cyane, kuko n'abantu by'ukuri batweretse yuko bari muri capitale by'ukuri, bari mu mugwa mukuru w'igihugu, kuko turavye nyene déjà uwasigaye hateye imbere, nasanze no mu bijanye n'imyidagaduro ateye imbere cyane, kuko n'abantu bitabiriye cyambere bitabira ku masaha saa 9. Concert itangwa saa 10, ariko saa 9 bari bamaze gushika ku muryango bariko barariha. Concert natwe turiyaranje itangwa ku mwanya, kuko 17h hari ama prestation n'ama performances iri yamaze gutangura. Biragenda neza, baryohewe cyane, baduza amaboko, batamba, gushika n'amateka duherana gushika ku munota wa nyuma. Baraza no muri after party. After party nayo nyene yaheze saa 11 z'igitondo. Nibaza ko n'abanyagitega banyeretse umutima wundi, banyeretse ko bamaze kuba civilisé mu mutwe, bamaze kuba smart ku rugero rudasanzwe. Nkashimira n'ubu na buramatari w'intara ya Gitega nawe nyene yashoboye kuhishikira ubwiwe en personne. Nashoboye nishirekana ko mufise umutware ari smart, kuko si abatware bose baza muri concert, si bose, kandi nta n'umwe aba yimiriwe. Mugabo kenshi usanga umenga ivyo abasani umenga si ivyo, umenga umuziki wacu umenga ntibiraba igihugu, umenga ni ikindi gisata kiraba abavayu, kiraba abandi mugabo bakibagiza yuko ari gisata kiri mu rwaruka rwinshi, igisata gihurumbirwa n'urwaruka rwinshi, igisata cyitabirwa n'urwaruka cyane n'abakuze, igisata gitanga ubutumwa bwinshi, kigahuza abantu benshi. Icyo bakakibagira. Umva, umutware rero yerekanye ko ashigikiye kino gisata, aba ari smart. Ndamukeje cyane umutware wacu nga Gitega n'abandi batware bose bashe kumuherekeza. Ngashimira abanyagitega bitavye ku bwinshi, ngashimira abadushigikiye nka Star FM, nka Sunny Star TV, nka Humuriza FM, ngashimira ama sponsor nka BBCI, Collab. Ni byinshi byagiye hamwe kugira ngo turonke résultat nk'itwaronse Gitega, co kimwe no mu zindi ntara. Ariko niko ndasigura igituma Gitega nkuko ariho ndi muri kano kanya hambere ahantu w'umugisha kandi nkakunda cyane gusumba ikindi gihe nigeze kuhaza. Challenge wahuye nazo muri ino tuwa mu ntara zitatu utifuza ko muzunguruza abo nimwaja ahandi mu zindi ntara utosubira guhura nazo, wosaba Imana ikabikurinda kabisa nizi? Imvura ni iya mbere, icya kabiri kutubahiriza amasaha ya concert kuri twebwe ubwacu. Neza ko nemereye abantu bose nzoca bose na gonga tubone inyuma ya gonga nzoza ndatangura concert ku mwanya nababwiye ko bashika badashika badusanga bacerewe. Ushize saa 2 udusanga ya saa 11 vyagucitse nta kubundi zo kwihangana. Mugapana kushika saa 3 ushobone ibintu vye kwa saa 9. Ivyo ni ibintu nibaza ko biri unprofessional. Yes, nuko ni Master Music Team igizwe n'abantu bashika kuri 5. Muri Master Music Team umwana uvuga ati kabisa uno mwana no muri famille Master ndazi urabizi harimwe abana bagamburuka harimwe abana b'ibigaba, umwana uvuga ati kabisa ndaprecia gusumba abandi naho noba ntari yo bumuride ninde ndabisa abana n'abantu bakuze kameme abana ba Chinobi ba Jadix ba Arnovich n'abantu bakuze muri team umuntu uvuga ati kabisa yoba umuridere ntahari ninde? Muri mu biki byo kuririmba mu organisation sina nawe ndabona neza ariko nzomukubwira hanyuma nyamubona ariko barimo barimo muganda neza nzokubwira hanyuma ninamara kubona navuga ati unisa muragwa haragira. Aha Master, kuva utanguye projet ya Master Music Team ikintu cakubereye mwumugisha ibintu wabiboneye umugisha wabonyemwo n'uyu gonga tuwa n'indirimbo ya gonga yose ni n'umugisha byose ni sawa. Ni yindi projet nyuma ya gonga tuwa yo cije habona nimba mumaze kwiplanisha muhitubwire ntaribi. Deja abari byose basohoye indirimbo ngabonye nka Momo yasohoye yaravyemeye, Jax yasohoye nzo gutereta nubishi yasohoye Marayika, hasigaye jewe na Shinobi turafite indirimbo tugiye gusohora vuba ama video n'ibindi bakazi karahari amenye ariyo makorabo hariho na kumbure nini kwa zo duhuza izo sokana imbere ku mwaka wera. Yego Master, wigeze kuvugwa tuje muri hagati gatoyi urambabarira tuje kuri wewe ubwawe bwite warigeze kuvugwa haraca nama ibintu vy'ama audio ibintu vy'ama message mwaganiriye no witwa Nerinat kuri social media inyuma yaho kandi wasubiye kandi uravugwa ku mwigeme mwari kumwe muri clip video mu sinzi ko ari mu queen video mwari kumwe muri ntuze muri gonga muri clip video muri Nerinat nuriya mwigeme ntazi n'izina mbe hajya yitwa nde? Muri gonga y'abakobwa benshi uriya nyene bakuvuze ko uramuzi bro namuzi bamaze gutwagiza iki bijya nyene bwagize ibiki wabibonye navyo nawe navyumvise kuko gushikuza waragushikuza na bashaka ama views tu basi Nerinat ko twabonye screenshot ya chat mwakoranye hari relation yihe hagati yawe na Nerinat? N'umugenzi asanzwe yarahagaze cyane n'umugenzi kandi yene atari wa hafi cyane. Yego mugana umugenzi turazi ndamuzi aranzi. Okay, turemere kuri Sunny Stars TV utugaragariza umukunzi wawe basi. Ushaka views? Dushaka views. Umukunzi wawe ntiyagiye akanamutangaza ariko ariho ndamufise ariko turavyumvikana ko ari kuba published ariko arahari nzomumenyesha ko ari n'ubusa nigeze gutangaza umukunzi twari turi kumwe haciye amezi abiri birarangiye hanyuma ikiri gihamba umukunzi wawe ninde undi singo tuwe umukunzi gweze niwe bwavuga ko byagize nashira gati nuri kumuntu buraseseka byashitse nyene byashitse nibikimize kwa kundi ba nditonda ko yantangaza yani usanga ntari jenyene nazi kubishika mugabo urese nivyo singonga nyene. Master, kandi kantu dushaka kuduha ku muco kariya kantu yari sene mwakinye canke vyari byo bakuvumburiye mu hoteli mu Rumonge nimba ntavyibagiye uri kumwe n'inkumi zibiri saa 9 z'ijoro. Biboneka ko mugiye kuryama. Yari se mwakinye canke barabugiye? Mbega utaje kumvumbura ejo utaje kumvumbura. Je simvumburana. Nibaza yuko Gitega muri Rumonge plutôt ntabwo tuba tugiye kuryama, ego gusa twahuriye ni nkuko tufata guest, ni nkuko tufata guest imwe, tufata guest imwe nkuko twabigize ngaha. Timu yo yaje nyene bari bafite amashambiri yabo, gusa duhura muri salo turiko turaruhuka, mbona shaka n'utundi turaryamye cyo gutangaza muri izi concert turyama n'urusi turaryamye, twaciye tuja kugira after party twateguriye muri G Club, twavuye saa 11 z'igitondo ntitwaryamye, nariya rero mu Rumonge ntitwaryamye naho nyene twaje tugira after turi kumwe turasangira n'abato twari turi kumwe staff, nijye nyene yamvumbuye yabibonye ko tutaryamye, yabibonye amfite nago ivyo bitujanye hariya ngo tuge kuryamana ngo n'abakobwa ya Master bihora bishika. Nono ndazi birashika kandi kenshi cyane kubera uri indirimbo ziri romantike, nta mukobwa aragusiresha nyene hamwe avuga ati kabisa Master akwandikira mu gatondo saa 6 ku mugoroba agoma eva ndagukunda ndagira gushika nawe wumva nyene wamukunze mukabirangira. Ubusanzwe even ndavuga ko umuntu wese ntabwo ari umusani gusa, nawe afise ubuzima bwawe bw'urukundo ufise bwihariye. Ivyo ni bisanzwe kandi bisigura ngo ni nko umukobwa arishwana na benshi ariko ntiyemerera bose. Nk'ubu nk'ejo aho twari turi muri after nyine hano nyine bari bashushe nyine bari mu bushuhe nyine bavuga ati turashobora no kubandanya nyine ni muri after ya gatatu bari ni gute iko nyine ari after ya dono, ariko kuri ubwo nitugira jewe bafise focus ishanze Igitega, niba nico nkurikirana ntago nja à droite ya gauche, bari nisho gusa kandi nk'ubu deje nifite uburuhe burenze concert zitatu, ntago nshobora kwivanga n'inzoga nivange n'abaparanga abakobwa uzi abakobwa ushumenga ubuhumbu usambanya donc bishatse kuba direct, ntago ndabivanga ivyo bintu kazi kanje kuko akazi kanje ndakubaha ikintu nshobora gukora mugende nkino ni gusenga sometimes ndusumwanya n'indi ba concert kora sport kugira ngo si ushobora kugira resistance kuri stand n'ibindi, ariko ntabwo ivyo biba biri mu kintu ushobora no kwihendako ya bangerageza tangerageza naje nageragezwa canke ntageragezwa jewe nabishaka ariko birashika bakakugerageza birashika niko nanje nobagerageza ko nanje ndi umuntu kandi ndafite uburenganzira bwo kudaraga no gushima umukobwa ariko mbasine ma principe nyene yanje. Umukobwa ugeze kudaraga arakwankira ninde mu basitare tuzi ntandazi byarashitse rimwe uradaraga nk'umusitare kazi w'umurundi kazi canke wanashaka no munyamahanga mugaranka yose ndaraga ma ariko warutubwiye ko uburenganzira bwo kudaraga kandi warabishika ndabufise mugabo sindadaraga tumva yeje sindaraga jewe nibigenda nabo twagiye muri Horatio turaba abagenzi cyane tukirasanga ari twamaze kuba abagenzi badasanzwe nubwo nta murije nagira kugira ngo ngewe urabona ngo ndagukunda urabona ngo jewe ngo uraba yene ngiye ngo bagenda no navyo ngira navyo ndagira ditu hama mugabo ndabaze no kugerageza yene kwifuza gukrea relation n'umuntu bikanga akanshira akama yene distance ndende. Uwo ninde niwe twashaka no master ntarimo master ntarimo vraiment ndi master master kazi master kazi duse n'abasitari bake b'abakobwa ariko ntawe. Birashoboka ikibazo ni ca nyuma vraiment kandi ndashaka master wihangane ndazi ko udakunda kubesha wihangane ntumbesha umaze kubesha muri interview hari interview ukora igatangura igahera ibintu byose uvugishije ko urutabesha ico nico nshaka kunyishire gusa duhite twimanukira ikiganiro tukirangiza. Ya nkito wakoze nta kintu kina kubeshemo muga izindi birashika ukabesha. Oya jese mbesha mu buzima bwanjye je n'umuntu atabesha kubera je kuma numva niyumva ariko ni exprime n'ikintu kitangiye ndakivuga uko nyene n'ikintu bita iyo mbona atari cyiza kandi nshobora kubabaza muga ndakibwira uko nyene yego ntago nkunda kubesha je vraiment kenshi gusa ariko ikintu bishaka nkabeshamwo si ukubesha ikintu mvugo message itariyo. Aho kenshi hari igihe mbese gutse mu kwibagira, ugasanga nibagiye ikintu nari gukora, nibagiye ikintu nyine navuga nk'umuntu cyangwa ikintu, ibintu nk'ibyo, usanga ishyamba n'umenga namuheshe, mugabo maribagiye, mugabo je simbesha kawaida, ico cyane ndagikora gake. Ikibazo wumva yuko buvuye kuri kamera ya Sunny Stars TV utabajijwe kandi wari witeze kuza kubazwa, ndetse kandi ukakitangira umuco, ni ikihe, Kamasta? Cyangwa basi muri rusange ikintu mva ko wari wifuza kuza kuganirira abakurikirana Sunny Stars TV, mugabo ubona utavuze? Icya mbere ni ibijyanye na gonga tuwa yo mu kaya y'Ingozi, kuko ni kose itashoboye guhera, ariko itatuvuye ko ivuye ku bajejwe umutekano babashije kuyugara. Naje ubwanjye nta performinga nyenye n'urubanza, urumva hariho abantu benshi bageze biyumviye ko byamvuye ko, ariko sivyo byavuye ko ibyo byari bisabwa n'amategeko ko nuzuza nabyujuje, ariko habaho kuda sinzi ikintu cyabaye, ariko ntitwashoboye kubana ya concert. Mbone akajya ko gusubira akigongo abanyengozi, ntashoboye kuririmbira, ndababwira yuko nzogaruka Ngozi kandi muhira dukore concert, ndakore concert batazoriha, kugira ngo ndabashimire, kuko n'abantu banyanganira kandi bambaye hafi kuva kera, nakosa ntushobora kuhakorera ngo bibe bisanzwe. Ama kindi nasho no gushima cyane ko natangiye nshima Abanyagitega, Abarundi bose, Abarundi bari mu Burundi n'ababa hanze y'u Burundi. Sunny Star TV mwampaye iki kiganiro, bani bahezagire kandi ikomeze kubakuza cyane, yeah. Turagushimiye cyane, turagushimiye nawe wariko uradukurikira, tukubwira ko ubandanye ugumana na Sunny Stars TV, ibiganiro byayo bimeze neza cyane. Ariko haba akantu je ndabasaba kenshi, nukuri je ndabibasabye, ndabigusabye wowe wariko uradukurikira: fyonda kuri subscribe nimba utarabikora. Nta energy bigutwara, uretse ko twebwe bitwongerera ama energy cyane. Turemere rero ufyonde kuri subscribe kugira ngo tubandanye twitagatira, kandi tubandanye turonka n'ubushobozi bwo gushikiriza ibiganiro bimeze neza nk'ibi. Ariko nanje nka CCT Promoter, reka ndakubwire ati ciao. Sunny Stars.